bisingo yogui tong ma bahai ke phone nani kok thai se bialung thango abono sanani bisingo yogui tong ma bahai ke phone nani kok thai se bialung thango abono sanani sansani hamjang marogle rangte bolai se ereng se ma tongo hamjang ma kok thai no bono bono ke khaki shaman ke khat tung ngir thar sa bono bono ke gana o man ke khani hinui wa chuk jao